Ghas la seeds tu etu ase de. Ha ha. Viewers khan ke ekta duita kobole mon hua tu hoile, especially Mon te thaka khan karne, notun jaga ekta te apni khan picnic jabole mon ase koile tu yate anytime ahibole pare. Eku yate charge lobole bi nohoi. Aro gari bi thik pungji, location tu hoile Tapi na pungja age te rasta niche te ase. Aro dur dur pra alag district pra Longwa te visit kuribole jabole mon hua khan night halt kuribo koile bi yate apni khan free pra buhibole pare koina ami khata te ekta duita kotha janai di ase. Hello viewers, aji bi notun video ekta loi kena apni khan osor te ahi ase. Ami laga chutu channel ekta te apni khan pra kiman jun pra morom kuri kena, kiman jun pra support kuri kena ahise, apni khan ke sobse age apni khan ke thanks di ase. Aji laga video tu hoile etu January, February moina te ghas laga seeds gira laga time ase. To etu ghas laga seeds loi kena kinaka germination kuri, kinaka etu loi kena kinaka bichon to bonai, etu aji apni khan osor te video loi kena ahi ase. To ami khan eki logote kinaka kuri, ami khan eki logote sai kena jabo. Etia aro seeds uthabole jabo de, maika aro dao loi lobo. Etia moi ghas kuti uthabole laga jaga punjise. Etu ghas laga naam toh hoile Nagamese hoile bi, English hoile bi, kina mati moi najane. Etu pata toh hoile neem la pata nishina thake. Ajikali toh hoile winter season hua pra pata ekta bi nai, kuti ase. To nijor nijor kotha pra nohoile ba English pra kinaka mati etu toh comments kuri dibi. Etia moi cinematic shot pra apni khan ke dekhai dibo. Etu ase. Etu ghas toh bishi bhal ase de. Phat dangor hoi. Ene 7, 8 years te moikhan khuri karne cholabo koile bi, ghor te use karne hoile bi, bishi kam laga ase etu. Etu nishina tenga, tenga laga guti bi ekta thake, hoile bi etu tenga laga toh nohoi. Etu toh hoile manu para toh nakhai, sakuli para toh bishi bhal para khai etu toh. Aro moikhan ghor te furniture ki ki karne use kurise koile bi, tai la ghas toh tita hua karne puk toh iman nuuthe. Bishi bhal ase etu. Etia toh uthai loise, aji karne toh imane uthabo, iman para hoi jabo. Sabi de, sakuli para bi bishi bhal para khai. Etia ghas la seeds toh hoile etu fencing bithor te lagabole ase. Etu fencing kile banaise koile toh, yate murgi aro sakuli thakise koile toh ki ki lagaile bi bhal nohobo etu pra. Etu fencing toh etu karne bana ase. Etu la bithor te kina kina banai ase etia moikhan eki logote sabo. Etia ghas la seeds toh hoile etu jaga te lagabole ase. Etu jaga toh hoile moi already joi pra bi cholai dise. Aro yate sakuli la paikina jama kurina rakhise bishi din pra. Aro nutun nutun sakuli paikina halise koile toh etu toh mol karne halise koina halile bi etu toh nohobo. Kile koile 1-2 moina tai puchi ja piche te mol hoi. Direct halise koile toh ki ki plantation lagaile bi, seeds lagaile bi puk pura khai dibo, nohoile ba tai la acid pra muri jabo. Etu jaga toh hoile already mol karne hoi ja ase, etia yate lagabole ase. Etia toh pharua pra sob main hoise de, ekdam bhal pra. Etia toh hoile sabi, moikhan ki la seeds hoile bi, etia suka din ase, pani la season nohoi, etu pra pani te olop bechai kena ki la seeds hoile bi enaka olop bechai na rakhi kena lagabo lage. Etu ghas laga naam aro etu ki la ghas ase, etu jana khan nijor nijor kotha para kina mate comments kuri dibi. Etu ghas toh hoile bishi bhal ase. Etia toh nalaga age te enaka daki kuribo lage. Etu line line lagabole na. Sabi, etia toh bhal para bechai dise. Enaka halibo lage. Nala nishina daki bonai kena na. Major major te ki laga kotha kuri ase koina bhabna nokuribi. Etu toh hoile ami laga video, previous video te kunba la comments te toh hoile etu murgi farm laga fencing toh kinaka bonai koi kena etu ekbar kobi koina koi thakise. Etu pra aji moi etu kobole mon hua toh hoile etu kheti te boundary te hoile temporary fencing khan bamboo pra bona lagai ase. Hoile bi etia moikhan plantation kuribo koile toh hoile moikhan plantation kuribole la jaga te olop bhal pra enaka bamboo pra bonai kena chutu jaga te hoile bi enaka murgi aro sakuli na ahi kena enaka bonai kena plantation toh enaka kure. Aro etu fencing chutu kuri kena bonai thaka bithor te hoile ghas laga seeds khan lagai kena ase. To etu ketia dangor hobo, etia June, July phale etu plant toh olai kena maika te packing kuribo, maika te packing kuri kena etu ke lagabo, mati etu ke hali kena ena laga te. Etu toh hoile Flipkart, Amazon pra aro ajikali toh dukan te bi ene pai jabo. Aro yate lagai kena 1 saal nishina moikhan pani toh moikhan nijor hali kena rakhibo lage. Aro etu laga yate laga ghas laga bijon toh hoile 3 feet nohoa tak toh hoile moikhan etu kheti te nalagabo lage. Aji laga kam toh hoile iman te khotom kuribo. Iman special video enaka laga bi nohoi hoile bi. Ene ghor te buhi kena thaka lab toh koi kena aji ghas la seeds lagabole ahise. Etia toh khotom hoise. Etia kiman jun para last tak saise apni khan ke bishi thanks aro next te bhal para log kuribo koina ekjon ekjon karne pray kurina thakibo.